Halo kawan, hari ini kita bermain mobil-mobilan lagi. Lihat, wow, di dalam kotak banyak sekali mainan keren kawan. Lihat, ada Buzz Eater, ada kereta Thomas X, wow, ada kereta Cocok Charles, ada kereta Gear, wow, ada dinosaurus. Wih, ini apa? Lihat kawan, wow, ada mainan ulat bisa niup trompet, wah, ada pesawat, wow, dan masih ada banyak sekali mainan di dalam kotak ini ya. Oke kawan, kita coba mainkan satu persatu. Wow, lihat ini ada Buzz Eater warna kuning dan kereta Thomas X. Wow, keren-keren sekali ya. Lehernya panjang. Wadidaw, kakinya banyak kawan. Lihat, bisa gerak-gerak. Wow, lihat keren sekali ya. Jalannya bisa merayap-rayap seperti laba-laba. Wow, keren. Ada lampunya juga kawan. Lihat, wow, Thomas X mendekati Buzz Eater. Wah, kita coba nyalakan Buzz Eaternya kawan. Wow, lihat lampunya banyak sekali, keren ya. Lihat, wow, Buzz Eater menghindar kawan, lihat. Wow, lampunya keren sekali Buzz Eater ya. Wow, Thomas X nyamperin Buzz Eater. Wow, mantul-mantul kawan, lihat. Wadidaw, kakinya gerak-gerak terus ya Thomas X-nya. Dan ini ada satu lagi kereta Cocok Charles kawan. Wadidaw, serem sekali ya mukanya. Lihat, wadidaw, kakinya bisa gerak-gerak juga. Wah, lihat sekarang ada 3 kawan. Wow, mainan yang punya kaki ya, mirip seperti laba-laba. Wow, lihat, ini Cocok Charles merah kawan. Jalannya merayap-rayap juga ya. Wadidaw, kita pindahkan ke sini kawan. Wadidaw, keren sekali ya. Lihat. Wih, mantap sekali. Ini kereta Cocok Charles. Oke, cukup ya. Wow, lampunya bagus. Ini namanya Buzz Eater. Dan ini satu lagi yang kakinya banyak kawan. Wow, ini Thomas X. Oke, kita lanjut lagi ya. Wow, lihat ada T-Rex dinosaurus. Wow, lihat. Wow, keren sekali kawan. Wih, ada suara dinosaurusnya. Lihat, bisa jalan kawan. Wow, keren. Lihat, wow, badannya banyak duri kawan. Lihat ekornya panjang. Wow. Lihat kawan, wow, mulutnya ada lampu menyala ya. Wadidaw, keren sekali ya. Dinosaurusnya seperti sungguhan. Oke, lanjut lagi kawan. Wow, ini pasti keren. Wah, ada ulat yang bisa niup trompet sambil joget-joget kawan. Coba lihat. Wah, lucu sekali, lihat. Wah, keren sekali kawan. Wadidaw. Lihat ulatnya goyang-goyang kawan. Wow, dia pegang trompet ya. Bermain musik ulatnya kawan, lihat. Wadidaw, mainannya keren sekali. Wih, ada lampunya juga menyala ya. Wow, lihat kaki badannya semua gerak-gerak. Wadidaw, lucu sekali. Wah, mantul sekali kawan. Oke, cukup ya. Kita matikan dulu. Oke, lanjut lagi kawan. Wow, lihat, masih ada banyak kawan. Wih, kita coba lihat yang ini ya. Ada pesawat terbang. Wih, warna putih kawan. Ini pesawatnya bisa berubah menjadi robot. Wow, lihat kawan. Ada bunyi tembakan. Wow, lihat berubah jadi robot kawan. Wadidaw, keren sekali. Lihat, robot pesawat kawan. Lihat, mantap sekali. Wow, berubah lagi menjadi pesawat terbang. Lihat kawan, wah, keren ya. Cepat sekali berubahnya. Oke kawan, pesawat kita matikan, lanjut lagi. Wow, lihat ada kereta Gear transparan. Wih, kacanya transparan kawan. Kita mainkan ya. Wow, lihat kawan, ada yang berputar-putar di dalam.
Wih, lampunya bagus kawan, lihat. Wah, ada bunyi kereta api. Wow, lihat kawan. Wadidaw, ada yang berputar-putar ya. Lucu sekali. Wow, lihat mesin gearnya berputar-putar juga kawan. Wih, mantap sekali ya. Kereta gear transparan. Oke, cukup. Kita lanjut lagi kawan. Wow, lihat masih ada banyak mainannya kawan. Lihat, ada yang warna kuning. Ini mainan ekskavator. Wow, keren. Ini bisa berubah jadi robot juga kawan. Coba lihat. Wow, lihat kawan. Lihat, ekskavatornya mau berubah dulu kawan, jadi robot. Wow, lihat keren. Wow, ini robotnya kawan. Wah, keren sekali, lihat matanya menyala-nyala ya. Wow, robotnya bisa joget-joget juga tadi ya. Lihat berubah lagi. Wow, berubah lagi jadi ekskavator. Wow, keren sekali ya. Oke kawan, cukup ya. Wih, mantap sekali. Ekskavatornya berubah jadi robot. Oke, lanjut lagi kawan. Sekarang kita coba lihat ini ya. Ada pesawat roket. Wow, ada astronotnya juga kawan. Lihat, bawa bendera ya. Wah, lucu sekali. Kita coba mainkan. Wih, tidak menyala kawan. Ya, wih, ada kawan. Lihat. Wah, ini sepertinya. Wah, sudah lemah baterainya mungkin ya. Wih, tapi bisa beratraksi kawan, lihat, bisa berputar. Wow, keren juga ya. Wow, lihat lampunya berkedip-kedip kawan. Wow. Wah, lihat ada lampu di depan juga ya. Oke, kita tekan dulu, kita lanjut lagi kawan. Masih ada banyak nih, ada robot-robotan. Lihat. Ini robotnya Buzz Lightyear. Wow, ada robot bebek. Wah, bebek astronot kawan. Wih, ini ada yang gagah berotot. Ini robot Green Lantern. Wah, mantap sekali kawan. Lihat, ada suaranya juga. Wah, keren. Kita coba berdirikan ya. Lihat kawan. Wow, keren suaranya ya. Lihat, lampu di bagian dadanya menyala. Wih, mantap. Keren sekali. Robot Green Lantern. Oke. Sekarang yang ini ada Buzz Lightyear. Wih, lihat kawan. Wow, ada lampunya. Wah, tapi tidak ada suaranya kawan. Wah, tapi dia bisa jalan. Lihat. Wah, keren ya. Lihat, bisa jalan ke depan kawan. Ini ada penutup helmnya juga. Wah, penutup kepala ya. Wadidaw, lihat lampunya banyak. Ini bagian belakangnya seperti ini kawan. Wih, mainannya keren juga ya. Dan ini ada robot bebek astronot. Wah, ini lucu kawan, lihat bisa joget-joget. Wow, lihat robot Buzz Lightyear mendekati robot bebek. Wah, lihat robot bebek joget-joget terus. Widih, lihat kawan. Wah, sekali ya. Robot bebek astronotnya bawa tongkat kawan, dan lampunya menyala ya. Wih, mantap sekali. Oke, robot Buzz Lightyear kita matikan dulu. Lihat, wah, gerak-gerak terus ya. Oke kawan, cukup ya. Kita lanjut lagi. Wow, ada mobil pemadam tayo. Lihat kawan, wih, ada bus tayonya juga. Ini bus tayo telolet. Kita coba mainkan kawan. Wow, lihat suaranya, ada klakson teloletnya kawan. Wih, badannya bisa gerak-gerak. Wadidaw, lucu sekali ya. Lidahnya gerak-gerak juga kawan. Lihat, jalannya juga bisa oleng-oleng. Wih, mantap sekali. Dan ini mobil pemadamnya kawan, kita mainkan. Wah, lihat kawan,
mobil pemadam Tayo dan bus Tayo Velolet. Wah, lampunya bagus juga di bawah tadi menyala ya. Wow, keren. Wih, lihat, ada lagi bus Tayo hijau ini, lihat kawan. Wow, di dalam box ada bus Rogi warna hijau, temannya Tayo. Wah, lihat, kacanya transparan kawan. Wih, jalannya pelan sekali. Lihat, lampunya berwarna-warni kawan. Wadidaw, keren-keren sekali. Oke, cukup ya kawan. Kita matikan dulu koleksi bus Tayonya. Wow, seru sekali ya. Mainannya keren-keren. Wah, lanjut lagi. Lihat, ada yang transparan lagi kawan. Ini ekskavator dan tank baja. Wadidaw, lihat kawan. Wih, tank baja gear namanya ya. Lihat, wadidaw, lampunya bagus sekali. Wow, mesin gearnya berputar-putar. Wow, keren. Dan ini ekskavatornya kawan. Lihat, yang ini juga kacanya transparan, mesin gearnya bisa terlihat ya. Wow, lihat, ada dua mainan yang kacanya transparan ya. Tank baja dan ekskavator. Wadidaw, lihat, wah, saling dorong kawan. Wih, lihat, ini bisa gerak-gerak sendiri kawan. Singkupnya bisa gerak-gerak sendiri buat keruk tanah ya. Wih, mantul sekali kawan. Keren. Wow, mantap sekali. Oke, cukup ya kawan. Kita matikan dulu. Wow, lanjut lagi. Masih ada banyak sekali mainan di dalam kotak. Lihat, wow, ada mobil ambulan juga. Wih, lihat kawan, ada mobil polisi sedan. Wih, ini jenis Lamborghini ya. Mobil polisi kawan dan ambulan. Lihat, wow, mobil polisinya mau beratraksi. Lihat, pintunya dibuka kawan. Waduh, waduh, lihat, berputar kawan. Waduh, menubruk mobil ambulan lagi. Wah, kena benturan mobil ambulannya kawan. Putarannya kenceng ya. Wih, lihat, mobil ambulan masih bisa jalan kawan. Wow, lincah sekali mobil polisinya ya. Lihat, mobil polisinya mau beratraksi lagi. Kita lihat sekali lagi ya. Wow, berputar lagi kawan. Lihat. Gokil ya, keren sekali mobil polisinya. Wow, mantul. Dua kali berputar ya. Oke, matikan dulu, cukup ya. Kita lanjut lagi kawan. Wow, masih ada banyak kawan. Lihat, ada motor balap. Ada mobil balap. Wih, mobil Spider-Man. Wow, lihat kawan. Velgnya bagus ya, rodanya menyala. Wow, ternyata banyak lampu menyala kawan. Kita pinggirkan boxnya.